ND News, ND Loke bo ta buska, loke bo ta buska. I kontando ku mas informashon, nos tabata presente den ofisina di MFK, kaminda nos a kombersá ku su lider, esta Gerrit Schotte, ku por a konta nos un tiki mas over pa ki motibu nan a disidí ku nan no ta bai Hulanda ni apoyá e Kas Nobo di Kòrsou. Korekto, ta tin un mobilisashon djasabra pa Bon Futuro, kaminda ku simpatisantenan, miembronan di MFK a mobilisá bai den direkshon di Bon Futuro i a duna en todo kaso e sosten moral, e sentido mas profundo di solidaridat pa ku señora Jacinta Constancia, ekspresando esaki ku un manifestashon di ya, un mei ora kòrtiku, pero asina dunando señora Jacinta Constancia en todo kaso e gritonan di ku MFK ta tur tur kuné i ku e wanta duru den henter e proseso aki ku en todo kaso manera nos a haña informashon siman pasá ta un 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 akshon den kontra di un miembro mas di MFK ku en todo kaso nos a bisa na diferente okashon públikamente kaba ku no tin niun pakiko di tin un hende arestá den predetenshon. Siendo ku e onderzoek por wòrdu hibá di un forma masha normal mes invitando e persona pa verhoor en bes di enkarsel'ele siendo ku no tin gevaar di fuga, e persona no ta bai hui bai niun kaminda, no tin tampoko kolusiegevaar ku ta tine detené pasobra mester evitá ku e ta papia ku otro hendenan. Si e mester a papia ku otro hendenan el a papia ku nan kaba. Nan a detené tur hende lòs for di otro. Lo bo ferwagt esaki den un detenshon kaminda lo a detené tur esunnan pareu. I ku nun dado momento no kier a laga niun bai pa nan no tin kombersashon ku otro. Pero esei no ta e kaso. I di tres, ku ta e punto mas importante ta, señor Jacinta Constancia ta un persona ku a kaba di hasi un operashon basta grandi na Colombia pa ku su intestinonan i ku nun dado momento no por garantis'el e mihó kuido na bon futuro. Dus esei ta e motibonan i mi ta kere su mas importante ta ku e lo duna oido semper na e yamado pa bai e verhoornan manera nan Pidiele ku na e momentonan aki mi ta kere e aresto ta simplemente pa un bia mas mancha e persona, humiyá e persona, humiyá su famia, de paso dal un gòlpi tambe na MFK i ta esaki ta lokual miembronan den e koalishon aki tabata sa ku antisipashon pasobra nan a bin ta kanta i asta minister di hustisia den un kaso den korte kaminda nos a gan'el e ke mester a rektifiká el a indiká ku e tin informashon. Dus e sa ku ta bai arestá mas hende. Dus wak, ta un persekushon polítiko. Mi no ta trata di papia bon òf malu. Kiko si lo por a sosodé den e kaso di BZV? E punto ta ku señora Jacinta Constancia duna nos di organisashon e vershon di kiko ta e kosnan ku a sosodé. Nos a sali for di e punto di bista ku e ta duna nos informashon manera e kosnan a bai i ku su involukrashon denter e proseso aki tabata mínimo. Na final di dia esaki ta lokual ku na un dado momento bo ta ferwagt ku den un proseso di un investigashon en todo kaso limpi nan lo atendé esaki pero tine será bou di e sirkunstanshanan di su kondishon físiko na e momentonan aki ta buta di pensa ku obviamente tine enkarselá pa evitá ku por ehèmpel awor aki den un reunion públiko Oposishon lo por tin votonan igual ku e koalishon ku no tin su 11 na òrdu, nan ta 10, anto ku nan lo mester di oposishon pa por pasa proyektonan di lei finansiero ku nan no ta logra pasa sin apoyo di oposishon.